Fundasaun GQSIS hala'o kooperasaun ho UCT atu hasa'e koñesimentu akadémiku sira-nian iha área medisina. Objetivu husi kooperasaun ne'e atu haruka estudante sira ba hala'o estudu komparativu iha Xina ne'ebé foku liu ba área medisina. Aleinde liuhusi interkámbiu ne'e mós bele ajuda estudante sira haklean koñesimentu no aplika sira-nia matenek ne'ebé hetan durante aprende iha Timor-Leste iha ema nia rai. Asinatura ida ohin nian ne'e hakarak halo tan pasu ida, servisu hamutuk ho eskola medisina, enfermajen, ne'e mós eskola medisina naran ne'e iha Universidade Katólika ninian, iha área saida. Sira atu tuir, sira atu lori estudantes balun, ne'ebé tinan-tinan sei lori estudantes balun ba Macau ka, ba Hong Kong, ba iha ne'ebá fulan 3, másimu to'o fulan 6, hanesan ne'e, atu halo mós esperiénsia ruma iha ne'ebá, atu nune'e bele buat ne'ebé sira aprende iha ne'e, bele bá mós haree took oinsá buat. Entaun ida-ne'e mak ohin akordu ne'e, ohin haree liu pasu ida-ne'e, kooperasaun ida-ne'e, oinsá atu hadi'a liután, ita bolu be inglés ne'e exchange students be iha liuliu área medisina ninian. Iha parte seluk, dirijente husi fundasaun refere hateten, presiza fó oportunidade ba joven sira, liuliu ba estudante sira, hodi hala'o estudu iha rai seluk, nune'e bele haklean tan sira-nia koñesimentu. We should ask our young people to Ha'u hatete ida-ne'e no iha dékada barak nia laran katak ita tenke husu ba ita-nia foin-sa'e sira atu patrosina sira hodi halo viajen ba fatin dook ida iha nasaun seluk no hela iha ne'ebá ba períodu tempu ne'ebé naruk. Sira bele halo viajen ba fatin dook ida ne'e ho kultura ida ne'ebé diferente atu sira bele komprende malu di'ak liután. No ha'u dehan se ita kontinua halo ida-ne'e ba jerasaun ida ne'ebé mundu sei sai armoniozu liután, hakmatek liután, ida-ne'e sai hanesan nesesidade ita-nia hamutuk. Saida mak iha ne'ebá ita atu halo, depois patrosina estájiu, kolokasaun estudante médiku no enfermajen nian iha nasaun seluk. Entaun ami kontente tebes hanesan Fundasaun GX, ha'u hatete katak nia sei lori asosiasaun ida-ne'e ajuda atu patrosina estudante timoroan sira atu mai iha imi-nia rain ba Hong Kong atu estuda enfermajen no medisina nian, no mós atu haree ba enfermajen medisina diferente perspetiva, no koñese sira-nia belun joven sira iha Xina no vice-versa. Get to know their young friends in China better, and vice versa. Antes ne'e, fundasaun ne'e mós apoia governu Timor-Leste iha setór saúde, liuliu fahe materiál hodi kombate moras dengue, no mós apoia mákina filtru bee moos ba instalasaun públika sira iha área rurál. Mateus Romário, Tito Silva, GMN.